Akashvani Imphal, R.K.Gorani na pau pajari, ahanbada maruiba pau. Misupur Police na ngasi hautak kulen amasung hautak Phailen Village da tiyumbagi thabak jathabada, pokhai bayaba masa kaya amasung atay kusukla kya phagat kre. Raija asta mehum de haurkiba irang asiga mai lenena thokiba tongan ba hingsa gi thodok subu thijinaba kendra na simkiba commission of inquiry da affidavit ke khuthangda wakat che pisilak pa yagani. Lokta hydro project pu matang chanaba mawong dan nongna semjin sajinaba honarakpada part asigi ecosystem kahendanaba amadi akoibada khundariba khunja singa yaifa tharang singchu yahonnaba LDA gi chairman Ashini Kumana taksin kre. Social media da aran mawong da video photo upload torokpa sing thingnanaba amadi madugi matangna yengsinaba kendrana athuba matamda regulation ama thoklagani amasung Rajasthan da Vidhan Sabha Mikal ge board khomba ngasi numidang oiram loisin kre. Bisnupur Police ke apunba team amana ngasi hautak khulena amasung hautak Phailen Village da thihumagi thabak chaphatha bada pokhai ba yaba masa kayamadi ate khusukle kya phagat pangamle ekhogi Bisnupur pawmi R.K.Mangalsana na police ke pawk paledun hai phagalaba khulai sing adugi manungda magazine yawwa 9mm pistol lama hand grenade tara amasung gelatin stick tara tret yawri operation asing asi ayupung tarong makai adui digi hauroga ayupung nipan makai phabu chathaki Pagalaba Kulai Sing Makataba, investigation Jatanaba, Gumbi Police Station da, Kesamala Kotkre. Amarom da Sangaikot Police Amazon Security Force upon Bakang Woman and Rang Surasan Purgi El, Ganan fight the Tiumbi Tabak Satabada, Kulai Pagapangam Kre. Kulai Sing Adumanung da 7.62 mm SLR rifle ani M1, Azol rifle ama, pistol ama, gunpowder, single barrel Nungmay ama amadi 9 mm pistol ama yauri. Pagalaba Kulai Sing Manipur Police Station kre haina Assam Rifles hadorokpa jerolamana hairi. Raija asta me ahum de haurkiba irang asiga mari leinana thokiba tongan hingsa gi thodok sing bo thijinaba kendra sarkar na semkiba commission of inquiry da jaban piningba singna affidavit ke khuthang da pisilakpa yagin haina khangalakli. Diai payan thadorokpa jerolama da hai kanaguba singna hiram asiga mari leinana thangani bawakat amadi atopa wapam sing adu affidavit ke khuthang khaktada pisingadabani amadi district administration affidavit sing adu type tawuna sing bathaba singda makhoi affidavit execution center da paisa tingdana tawgadabani haibe affidavit adu langkalakpagi mawong mato commission pi by regulation of procedure order singni kolumdoi de yauri masigaloina na order asida commission inquiry chathaba matamda ingadaba niti niyam sing sumay singna palli Procedure order amadi commission thokiba notice at the website manipurgov.press.nic.in the fangani. Zero lasina makhata na inquiry asiga may lenen tanggalakpa affidavit sing Imphal amadi Delhi Delay office ng matam sana yorupang ngamna na Raja Sarkar na relief camp sing subdivision amasung district headquarter gi thakt affidavit sing khomjin nabigi thorang mangjong na tawba laikre. Kanaguma mak affidavit edu commission gi postal address ta post ki khutang na tharak panatraga masamung na laktu na pisilaba su yagani commission of inquiry na thasi kunda thokiba public notice asida gi tharaga nimi nephuni mangani gi manung da affidavit edu yaholakadabani hairi Imphal West Imphal East amasung Thobal jila da heng ayupung manga de numida pung tara phabu curfew komthokani aduga Bisnupur amasung Kaksing jila gi oine di ayupung manga dagi numida pung nipan phauba curfew komthokani Raija aske Social Welfare Department ke miyang makhada District Child Protection Unit Thobal na sinduna ngasi Sawiyam Higher Secondary School Thobal da Pokso amadi Child Marriage Act ki matang da nomai oiba awareness program ama pangthokre thromadu da Legal Cum Child Marriage Prohibition Officer Rina Chanu Marang Themna hai sahi sudreba nupa macha nupi macha singna chen chomgi thodo wathok kayama thokli masina maram oiduna crime kayama thorakli Masi aina yadi haibasi hagul agliban hasna khang batangai fidi haina mahangna phongdoki paugi marat thana atenba break ama HIV haibasi lambi mari khaktada mioi amadagi mioi amada sandok pangami ahan bada HIV positive oirba mama mapa singdagi masa singda ani subada sakhangdaba mioi singa kondom yaudana yumban bagi mari thamba matamda ahum subada mi amaga Yatum serins waina duna sijanaba mari subada ana layingda e kapa matamda HIV test tawdaba e kapadagi HIV ka sagona na hingliba miyoy singbu tathita oina natraga hanthana yengloidabani
Imung manungda mahi tampham sangda amadi thabak sufamda karigumba HIV ga loinana hingliba miyoi singbu makhoi gi HIV gi status na maram oiraga tathita oina tawduna hanthane yenglamba thoklabadi HIV and AIDS Prevention and Control Act 2017 gi makhada chairak phangmaya HIV AIDS ki maramda henna ko pamaral khangnabagi damakta AIDS toll free number 1097 da call to biu Pauzenjariba Manipur State AIDS Control Society Tabiriba Pawasi Akas Bani Imphal dagini Manipur gi Loktak Power Station mo amuk nahuna na matamga chunaba mawngda sebjin sajinabagi matangda Kendric Environment Forest and Climate Change Mantrayalaya gi Head Office oriba New Delhi gi Paryavaran Bhavan da ngasi mifam ama pangthokre mifam aduda Loktak Development Authority ki Chairman N Ashwini Kumar Kendric Environment Forest and Climate Change Water Resources Power Mantralaya ni singbagi makokthong official sing Central Water Commission NSPC Limited Manipur gi Principal Chief Conservator of Forest LDA gi Project Director na singbana saruyaki Loktak Hydro Project ko matamga chunaba mawngda nahungna na semganaba NSPC na DPR ama semki madu Loktak Development Authority Manipur gi Forest and Wildlife Department ka loina na Kendric Environment Forest and Climate Change ka watana ramdana semki bani haiduna LD gi Chairman L Ashwini Kumar PMO yauna kendra gi mari lainaba mantralay singda hanjin chithi ikhiba adugi matang na mifam aduna khanaki mifam aduda Sri Ashwini Kumar na Loktak Hydroelectric Project amadi Loktak ki akoibada lairiba ecosystem ge tana thana yadraba mari gi matang na palladuna project asi hek paikhalakpadagi ecosystem na akaiba kaya lakle part asida mahausa gi isia lairaktabadagi lamlaki sa useksing asoba chetheng pirakpada natana masida saidang duna hinglamba khunja kaya da awaba kaya piri Sri Ashwini Kumar na project asina part ke khong thenga hlalakpana maram oiduna malem ge ramsar side am oiriba part asigi ising mosidakna bagi maram amasu oiri aduna karigumba project ase matam ga chunaba mawngda nahungna na sengbat labadi part asigi punsi kanana baga loinana part siga sagona riba ecosystem amadi akoibi khunja singi yaifana ba thorangso yahonna bataksin ki Raisa asigi Shanti Raksa ngakpada awaba kaya khangduna laglaba Manipur Home Guard personnel singi Rasan Mani amade DRS allowance DA pipam thokpa nimitagi paraga pitokpiu haina Manipur Home Guard Employees Welfare Association na sarkari pungning sing silakli Imphal is kiluwang samamda leba association ki office tanga si pangtokhiba pawgi mipam amada association ki president Yangle Mangi na hai Manipur de leba Home Guard personnel sing anirom asina Manipur Police personnel amagumna Raisa gi Shanti Raksa ngakpada saurwa thaudang lawduna lakli adubo personnel sing asi haukiba sahi lisingani tara nipandigi Rasan Mani amadi DSA da kunipan asi phangdana lakli mahangna hai hiremasim batang association na Manipur High Court wakat ki wakat atugi matang ngarang ko na khanarba matung mamangda commissioner home da piba representation atugi matak anoba representation biduna thani gi manungda speaking order ama pinanaba commissioner home commissioner finance PIC da khangan ki maram aduna sarkarna ko ne piriba mata masi jawdrabasu Home Guard singi pipam thokpa Rasan Mani ge senpham amadi DSA da kunipana si athubada pitokpi haina appeal tauri Sri Mangi na hai Manipur ki Home Guard lairiban personal mayam asigi promotion gi line da khanariba adegi sanitary list semdaba MGL semdaba transfer policy leitaba ponam asi kongnaba association asina aroi bi thak da konari adu loinana Manipur sarkar na high court ki order asisu la abanina Home Guard personnel simbu nungsidana makoi gi mathau ningthina tawba ngamnanaba Home Guard singi pibibam thopa ration money amasong DA gi paisa se athuba matam da kon piba direction gi matam se yaudasu pinaba thorang tawbiyu haidana association gi maikai degi Manipur sarkar da so haijari Data analysis with Excel data art program GIS and RS and use of ICT teaching method in accordance with course learning outcome under new education policy hai bihiramda nimitari ni chathagada baraja thag workshop ama kongmuda leiba standard college tanga si hogdokre college asigi faculty development program gi makada pangthokpa workshop adu hogdopgi tharamda college asge principal Dr. L Basanti Devi amasung economics department gi head Dr. N Lokeswar Singjau na tongan ba college ngdagi lakpa oja singna saruyari Chief Minister gi artist ngi tengbang CMAT gi senthang makhad apunba cultural training association na sindona Manipur da leiba tribal singi jago emasung
Manipuri jagoi ani gi oiba workshop kam practice gi thoroma mangasi Manipur Dramatic Union Hall da pangthokre thoroma da athabi mithunen oina saru yakhiba Jen Manipur Dance Academy Director Pukramam Bilasna Hai Rajya Sarkar na paikat leba CM80 gi makha da lamdam asigi art and culture bu yongkhon ba thabak thorom kaya pangthokli mahangna hai lamdam asig artist na sel gi khudong jada ba kya mayok na rabasu aikho gi na chane bi yokna ba sokthaba nai dana honari Job card holder singi pithok na laiba senpam sing pithok pinaba Ukhrul Jilla gi MG Narega Association na sarkar taksilakli ngasi Ukhrul da pangthokiba pawgi mifam amada association asin hai hokiba sai ani asida Ukhrul Jilla gi one lupa koti 35 henbigi senpam pithok tana lairi MG Narega harib ek asigi matung ine mi amana nongmoda phangada senpam masi lupa chani humpuni amasung thabuk subagi matam na namit chamani oigadabani masigi matangda association asigi convener as Lasisan hai 3 installment oina pirage aina yanaraga first installment di 6 crore something bigre hojik di remaining 15 crore si pdbagi khunja sing loina magna MGNRGS works tawbudabise ngamdre hojik di on or before December first week sida lairiba bending si release tawthoktradi ekoi welfare association sina laukhuttaba action agitation waiga ekoi si yam kanna hokrani haibisi haijaningi Inkumja lesing amaga chani pan mer thura matoida Manipur dagi Andaman ithata loi thakib athoba kulunde bining dona ngasi Forum for Protection of Heritage of Unsung Hero Andaman chapter lising amaga chani pan mer thura mathoina samoi konthrom de suba exile de hain Imphal gi mapal kangjebungi nongpok thama saruk teleba athoba sing asigi khubamda haikat lekat tamigi throma ma pangthokre Akashbani Imphal dagi pau tabiri Social media da aran mamong da video photo upload torok pasing thingnana ba amadi madugi matang na yengsinna ba kendra na athuba matamda regulation ama thoklagani wafam masi pangmising unabada Electronics and Information Technology Mantri Aswini Vaishnav na hai khunai amasung ganatran da solak payab aran mamong da sema video singi mathakta tangai phatabe action lakhat pagi matam lakle magna hai Social media platform sing amasung artificial intelligence sijina duna chalaireba company singilu sing basinga mifam ama pangthoktuna masigi matangda khanakhiba su leire Rajasthan Vidhan Sabha Mikhal board khomagi matam ngasi nimidang wairam loisin kre masigi makha tarakpada Mikhal ga mari leinaba miyam gi meeting rally amasung political thabak thorum amata pangthokpa yara roi board khomagi aroi matam phawa mapung eba rajni dal singil makok thonglo sing basingna voter sing puning sing sinaba akhak palaitan honakhi BJP के मकोक थुंबो लुसिंगबा मसुंग प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ngasi Rajaman जिला की जेघर द मिखल के रैली द वांगांग की दल की लुसिंगबा मसुंग गृहमंत्री अमित शाह ने चिटोगर की निम्बा हरे मसुंग नाथद्वारा द रोड शो पांगथोखी योगी आदित्यनाथ बसुंतरा राजे मसुंग गजेंद्र सिंह शेखावत यावने BJP की मकोक थुंबो लुसिंगबा कयासु रोड शो मति मिखल रैली सिंग द सरुक याखी कांग्रेस लुसिंगबा मसुंग मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ngasi जोधपुर की मफम क्या दा मिखल रैली सिंग द वांगांग की Haujik aroi bada maroyo pau amuk hana Bisnupur police tangasi hauktak khulen amasung hauktak phailen village athi humbagi thabak sathabada pokhai ba yaba masa kaya amasung atei khusukle kya phagat kre Raijas da me ahum degi haurki ba irang asiga mai lena na thokki ba tongan hingsa gi thakdok sing buthejinna ba kendra sarkar na sem ki ba commission wa inquiry the affidavit khuthang na wakat che pisilak pa yagani Loktak hydro project pu matam ga chunaba mawang da semjin sajina ba honarakpada part aski ecosystem kahindana ba amadi akoi beda khundare ba khunja singi yaipa thrang sing su yahona ba LDA gi chairman Ashwini Kumar tak sin khre Social media da aran mamong da video photo upload torok pasing thingnana ba amadi madugi matang yengsina ba kendrana athuba matam da regulation ama thoklagani amasung Rajasthan da Vidhan Sabha Mikhal report khomagi matam ngasi numidang oram loisin khre pauloi jare